Hay que quitarle el ruido a la cisterna. Esta es la causa. Cerramos el agua. Quitamos el agua, yo en este caso ya lo tengo quitado. Desenroscamos aquí. Quitamos la tapa. Y el problema del ruido cuando carga viene de aquí. Es esta junta. Una membrana que va aquí, que es la que hay que cambiar para que deje de meter ruido. Desenroscamos. Soltamos. Aquí queda este pitorro, que luego hay que volver a colocarlo en la membrana. Esta es la membrana que hay que cambiar. Para que haga otra vez la fuerza, vamos a poner aquí el pitorro. Y esto lo dejamos aquí. Vamos a sacar. Bueno, esta es la membrana, que está estropeada ya, por eso mete ruido la cisterna, no es ni por falta de presión ni por nada. Lleva un pezón, que es lo que tapa el agujero ese. Esta nueva hay que ponerla exactamente igual. Se coloca el pezón ahí. Colocamos el pitorro, la pieza esta, que es la que hace, cuando hay presión, tapa la salida de agua hacia la cisterna. Y colocamos esto con cuidado, tiene que entrar aquí, en este agujero. Ahí, enroscamos. Y listo. Volvemos a poner la tapa. Colocamos. Ya está, voy a abrir el agua y luego os pongo el otro vídeo corto, porque para no estar aquí esperando a que cargue la cisterna.